Man, murazi rero ndabatera inkuru. Mwe muguma mwicaye mu Burundi nta kintu. Achasha. Je maze indwi yose ndi muri Amerika. Hake kumwe navyo mwari muzi. Je nari ndi muri Amerika ndabigutuye. Twarabonanye na Chris Brown, Jay-Z twari kumwe twaririye mu resto rimwe. Urabona ni ishati tenga nayiguze 3 millions de dollars. Iyi apana imwe y'umushinwa, iyi n'umu Europeye. Urumva, iyi nayiguze 3 millions de dollars. Yaranzimvye cyane hano ubona uko kugira ndayironke honyene. Narinze gutanga amatelekomande naratanze amatelekomande kugira bayinzanire. Haje n'ubona uko ndi pogare sana anagufina anakademu kaje nyene kasanga nyene ndi tayari. Handa kaliko sawana. Mwake. Yana twatwaranitswe n'amajambere none twahantu twashika gute ko tubona Namahera yawe. Ufise igihumbi cy'amadolari ushikayo gute? Yo, ariko ivy'Imana ivutse. Nibiteba kuba. Mahoro. Imana ariko manu gitangaza. Ndagukengurukiye ku bitangaza runyeretse mu ijoro. None he ngibi birabaye. Wa mushinga nahe wama. Nguyu ndamubonye. Icobero n'ikibi cyawe. Umviriza rero. Cyo mwijoro nari njyamye sinzi Imana irangendera nari maze igihe kirekire nsenga nsaba Imana ko yo nk'umugabo je mfise imyaka 30 rero Imana igwati Imana nabo imyaka mfise ikwiye kumpa umugabo Imana kiranyereka ati hari umwaka undaherwa kuva muri Amerika niwe ngiranda guhe azoba yambaye ishati iri mu tubara twera n'udusana katsi n'ipantaro y'irabura n'ipantaro y'isinyene rero n'ukuri burya nta muntu yanki Imana yavuze Imana yambwiye ni wewe ahubwo byiza naguma tugende mba ngaho hepfo urumva Imana nyeretse mu ijoro we ntuvyumva yabikweretse undi umva igiswahili waje n'icongereza ndacumva none yabikweretse ko ari jewe yo mukama ega nanje nara ndakwiyumvira ihangane kuba natoye wewe kinina kuba ntagutoye I'm coming back urumva umugabo wanje rero sinakubye ko nari mu congereza oya nibiki none tambuka neza Imana je ndiko ndatambuka oya mama nta kimuga yampaye none kimu ega ni wowe Imana yakunyeretse naciye mu nzozi harya twese yaratwiyeretse simbona neza urabona ahubwo tugende ugenda uko oya niyenze ngiye gusubira kuyisenga gusubira kuyibaza oya reka